Husi fulan Janeiru to'o Marsu, Gabinete Inspesaun Auditoria Saúde halo inspesaun ba farmásia hamutuk unidade 78, no deteta 27 kontra ordenasaun. Inspetór Jerál Inspesaun Auditoria Saúde hateten, durante iha atividade inspesaun ba farmásia unidade 78, deteta unidade privadu saúde farmásia hamutuk 27 mak kontra ordenasaun no unidade neen mak selu koima tanba kontra dekretu-lei grave. Inspetór Jerál mós informa ba farmásia sira ne'ebé kontra ordenasaun, maibé kmaan ne'e fó de'it notifikasaun hodi hadi'a sira-nia kondisaun. Inspesaun ne'e nia objetivu atu asegura katak sira ne'ebé hetan lisensa iha Ministériu Saúde hodi halo atividade saúde, maka hanesan fa'an medikamentu, atendimentu pasiente, ne'e tenke tuir regra ne'ebé ke Ministériu Saúde hatuur ona iha dekretu-lei laran. Ne'ebé wainhira sira ne'ebé ke la tuir, maka ami sei kondena sira para selu koimas. Kuandu sira lakohi selu koimas, maka ita tenke taka provizóriu. Ne'e dekretu-lei maka haruka i ita hotu-hotu tenke kumpre. Ninia objetivu saida? Ninia objetivu atu asegura ita-nia povu ninia saúde ne'ebé ke di'ak. Ida-ne'e mak nia objetivu prinsipál. Ne'ebé, ida-ne'e mak durante ne'e ami halo. I iha unidade privada saúde ho farmásia sira-ne'e hamutuk 27 maka kontra ordenasoens. Husi 27 ne'e, iha neen maka ita haruka selu koimas. Ne'e ka, 27 maka sira kontra, iha neen maka ita haruka selu koimas. Signifika katak sira ne'ebé ke ita haruka selu koimas ne'e, ne'e kontra ida grave. La'ós kmaan. Ida ne'ebé hanesan buat ki'ikoan-ki'ikoan ne'e ami fó notifikasaun para hadi'a. Inspetór Jerál Inspesaun Auditoria Saúde mós informa, durante iha sira-nia inspesaun ne'e deteta loja no kioske ne'ebé hetan lisensa husi SERVE fa'an sasán seluk, maibé iha terrenu fa'an medikamentu, nune'e Inspesaun Auditoria Saúde sita medikamentu hamutuk item 42. Kios ho loja sira hetan lisensa husi SERVE hodi halo atividade ekonomia seluk, la'ós medikamentu. Kuandu hetan ona lisensa SERVE iha ne'ebá, hakarak fa'an medikamentu, produtu médiku, nian tenke mai husu lisensa Ministériu Saúde. Kuandu sira fa'an, maka ami halo inspesaun, maka ami hetan, ami rekolla sira-nia, ami sita sira-nia medikamentu ne'e. Ne'e maka durante ne'e ami la'o hela, durante fulan tolu ne'e ami sita loja ida, fa'an hela medikamentu iha 42 item iha laran, ne'ebé agora medikamentu sira-ne'e ami aguarda hela iha armazén Gabinete Inspesaun nian. Durante períodu Janeiru to'o Marsu, Gabinete Inspesaun Auditoria Saúde halo ona inspesaun iha munisípiu tolu, mak hanesan munisípiu Dili, Likisá no Manatuto. Juliana Maria, Dilma Suzeti, GMN.